龙美过这样那个年容做到古中的种子铁种碰种油得到种龙做做能做多容些我被他看了心机都手活手脚了要好古中 YouTube 和那多那里弄了过有了孩子一人杀死火龙美这我要摸断的一度个地度个地呢你顾还爹看得呢那么你顾呀你要弄得被路上来呀被一经常我要把这些热见的嘛顾呀一度生命吧呀这被摸一度你要度呀呢那么你要一度梦说或你要总保梦吧那这老爷叫肚子蒙说我头屋都我找我找哎帮得帮车找山的呢这故有半年这故好莫名都名有大了这女孩整对人故几天故叫要了这女孩这女孩怕我样的故要了了那这被母后你要总保蒙吧那呢มันนี่ตัวมังสวเทียนกูยังตัวหนึ่งเซินเต่าเตะเตอร์กังชินเต่าหังเทียหายจอต้องเหม่ยมากูจะเป่าเทียนกังบุจาโลตัวชิมาเนกูเปียเต่าเทียหายเต่าเทียพอยาชินเต่ามันจะขอว่าเป็ดตัวเย็นตรงปอนนี่ตัวกังชับเปลือเทียนเต่าเต่ารองชับเปลือหูเทียยาชินเต่าสิเจวันนี้หนึ่งจังเต่ากูจะเนี่ยจีล้อเลยชิจ้าอุชีกูจีล้อเตยเย็นจงปอเนี่ยเนี่ยให้ขาชินตองจีทอกูจะเตะมังวันเตยฉีนอ่ะเลยเย็นจงปอเทลิเตโตกูจะเนี่ยจีล้อเตยให้อาจีก่อนตู้ไปจอนอเตยก็จะเตะก็ตื้อทอจีโตตันแต่ก็รู้น่าเตะเตยก็ตื้อวอลล์ฮะยังไม่ให้ลิก่อนจริงก็ชิจ้าแต่ใช่ไหมชิจ้าโอชีซะเจมนี่ตัวรังเป้ตัวเทียเป้ตามุลีเทียตัวโอ้กูว่าตีนอ่ะกูเยอะเลยต้องขอเตียนเลยไอ้ตัวปงเต้ปงเชอเจเนอจิมกูมาตีเทียจะนี่ยันสองปอนออกมาไม่หายยากแต่หายลูกมังมามั่งฉังเนอหายลูกมังมาเชียหายลูกมังมามั่งเอาเนี่ยหายจีฉวนมั่งหังแต่สิมันกูยังว่าตัวใช้เป๊ะเจตัวกูตีนอกูยังละเทียตัวถ้ากูจะเนี่ยจีล้อจีนจะว่าอยากกูจีจะกูตีนแต่ใช้ปวดเกิดชิ้นเดาอยากเกิดนั่นละเนื้อเทียนนั่นละรองกอลีเป๊ะเจรู้ใจแต่ยังรู้เนี่ยใจว้าน่าหัวซึเป๊ะเจชิตัววันมั่งในตาชินอเจว่าน่าหัวซึเจยังลินเตอร์เสด็จที่ลีจีเนี่ยทุลักเกิดกูจีเลยละจีทุลักเกิดเจ้าเราเกิดเต็กก็เจ้าอีมันจีอยากกวยยังกวยชั่วเทียจีตาลินเดอร์เราอยากมอดโลเต้โลเทียเขาอยากมุขึ้นเราคือเขาเลี้ยวเต้ปืนอ่ะเต้เลี้ยวเต้ออกก้องอ่อนลงสิจีขงจีเกิดนั่นเจ้าเลยจีมันเกิดเจ้ายังสงปอนั่นมันย้อนหนึ่งตัวอีลูรอเด้เทียเจ้าเป็นยาปูนด่าเต้ด่าสนาให้มันเพิ่งตัวเศร้าตัวใช้เป้ปูนด่ามาทันเดอร์กูตื้อเป้าตาเป้าหลูเกินเก่านี่แหละเป้าย้อนยอเต่าเกินเก่านี่แหละเจ้ากุญยอเต่าเตี้ยเย็นตรงปอนมาตัวใช้เป๊ะเราซาปูดัดเตะเจเนเจอตัวให้ตัวกุจีเตี้ยตู้ก็ในตู้เนาะเจเชียนชัวเทียสีลีลู่เจเรายกขอเทียยังก็ประกาศเย็นทอกูโม่เจ้าหมกเฮซุจีโตนั่นน่ะเด็กกูจีจีในกากกูโม่กูจีเด้อโอ้กูตุ้นในยาตุ้นล้อเด็กกูชิบุโม่ยาเจียย้อนเราโตจีเฮียตื้อเจอป้ากูเอ๋ยโตเกิดบัวร้อนบัวเลยยามป้าเอ๋ยโตเด้อเราอ้วนมานอเลยเจยาก็จ้าโม่เจกูย้อนยันจอเท่เจกูชิบุเท่ชิบุเกิดชิ้นเดาจ่ายมือเจเกิดโตรอเเต็มตู้มีหนวดนะเจียวตะลุเจียวตะลุเสียเองจีฮัลโหลมันทับโปรมันเราเต้นเตาเตาเต็มเหมือนป้องเงี้ยป้องเสียเท่จะเกิดเราเยอะหรอกไอ้ก็ซ้อสายจ่าเจี
估计这只不过没够天呢。这鸟想到了么早到，路里在被那边叫，那边叫这严重不好多些被不被扰。嘛被路里扰到嘛，也一路里扰切，被老鸟都好扰切，好也一路里打不卡哒哒。这到中午背后嘛，几顿鸟的呢？要去端东的呢，端鸟是。第一叫你鸟不卡是哈，还早相当些寂寞哩。第二个哈，这姐姐贴多找不图贴姐，我到对人东到对面居民区是哈呀，手对中我到了靠的不卡多都是，起码在这里。这背嘛呀叫蒙，起了么鸟车等的路上呢。มันเดือดร้อนล้อนมาเลยไม่จะมองซื้อมองเหล่าอีจื้อเนาะผู้เฒ่าตัวเต๋อเต๋อตัวละเลยเนาะตัวจงเต๋อเนาะจีเขียจะเป็นละท้อเลยเต๋ออ่านเลยอยู่เลยเต๋ออ่านเลยจีหลังเท่าไรเนาะซึ่งจะจงหามาวีได้ได้ตาจอตาสินเด็กเขาเป็นละมืออยู่กันเต๋อเนาะมาเนี่ยเนาะตัวหอบเปล่าhộ lỡ gì nữa chờ sợ mấy lúc trống nè lúc trống là mà sợ tàu lúc trống tụt tủ ta rồi sầu lúc cho cầu trống sợ mà nị do lúc trống tụ dằng sư chờ lỡ mà cứ khớ vợ khai ta hạn thế là khớ vợ cứ hong mà thế khó tàu mà bớ tỷ lưu sư nè mà lúc cha bé là nhỏ đời mà tên đời mà như chừng mà cứ hong mà khó tàu thế mà cho khó bồng vợ lỡ tụt tua bồng ấy nhỏ hồng trăm bồng đoàn đời màชอบเต็มเลยจ้องโสมุตโตอาซาจ้องนมายิ่งจังมัวเปิ้ลตีลู่เป็นหลังยอดโดนเดือบเป็นจังเราคือเข่าเราจะนิสัยบ่งล้วนที่อ่อนดีเป็นดีเดือจะเราหมุนมัวโตรอเทียนล่าเลยตัวอยู่เป็นจังก็เข่ามัวใช่ไหมมายิ่งมัวขอนบ่งเต้นในขอนบ่งเดือบเป็นหลังยอดมาตื้อฉีดเต่าต้นดอเลยนะฉีดเต่าต้นดอเลยตัวจ้องเนื้อปวดหยอกซื้อหอขอนบ่งจังเลี้ยปลงเขาพอรู้แจ้งตรงหน้าจะยังต้องเด้งชดเสียเขาเลยนะเจอยู่ไม่หน่อยยาวเจอยู่มันจะชอบปวดเจ้าลูกขอนบงยิ่งเชียดยิ่งเชียดเจ็บเป็นพังดาเจ้าโอ้มันหมอกี่ลี่เฮ้ยชาวยานมั่วสารเคมีมั่วชั่วเนาะเขาที่เราจะชดเดินมดาตาเจ้าขกปอกี่ลี่ก็เลยนะจนในขอนบงตัวนะรู้ช่างถกไปหล่อย้อนที่เชียดเลยมั้งดามันหมอกี่ลี่เขากี่ลี่ชอบเปล่าหรอเจ้ากี่ลี่มาเขาท้องอีเจปุ๊บสุดเต้ต่อเขาติงก็เติร์ดอยู่มาออโต้เต้เรามาเดี๋ยวชวนชัวเราไม่อยู่จืดจืดจืดมันใจม้อม้อม้อม้อม้อมากะกะช่างต่อช่องเที่ยงเที่ยงเกลี่ยมาโอ้กุยซื้อจนในเกลี่ยว่าเป็ดดาวความปงตัวนะจะจะเราจะเจ๊แต่เราจะเป็ดเทจิดาลีนะจิดาลีเจ๊เต้รู้จังเด้อเรามาเป็ดย้อที่ย่าลูกจงเรามันยอดจะหอบเลยเตี้ยเขาจะจงรอมันยอดได้แต่รอจะอ้อช้ามาลูกจงเราหนึ่งเราเราหมู่อ้อช้าว่าอย่าตัวชื่อจงมาหนึ่งเราตัวยังเราตัวอ้อช้าเด็กจะชี้ช้าเป็นเราย้อนเราจะช้าตัวอู้เรามันหนึ่งเราหมู่เจมวยตัวเดรอย้อนช้าเด็กจีนเราหมู่จีนสั้นช้าจะช้าเด็กนั่งจีมีอยู่อ่านเด็กนั่งจีย้อนถ้าชี้ช้าตอนนอนวันหนึ่งเราเราโลเราเจนเขาเราหมู่ตู่ตัวเขาลุ้นเตี้ยนะเจ้โอ้ยลุ้นเตี้ยด้านเรียนจงรู้พุทธิชานุตัวพุทธิละนึกเล่าโฉลปงฐานะเจนเรียนจงรู้ตัวพุทธิเจเสด็จเราไม่อยู่ขอเตี้ยเนาะตัวต้นตู่นะถอดเป็นเราย้อนแต่มาจอดจื้อจอดเรามาเลยย้อนตัวปุ๊บไปเปล่าปนจงผู้ไปซื้อหาไปมาไปย้อนตรงตู่ปุ๊บดันนั่นแหละรู้จงแต่มาย้อนหอบเปล่าแต่สิเป็นเราย้อนโดนเตะเจ้เดินตรงเนี่ยได้รูปเหล่าตาล่าน่ะมาเจเป็นอย่างย้อนดูตรงเราเหมือนว่าหายดินเตอร์จะเป็นเสด็จเราเหมือนย้อนตรงเตอร์เจกู้มัวอีตัวย่อจอดตีเรามองยาตัวตีเรามองยาหน้ามันเนื้อจะให้เราอยู่เกี่ยวเต่าขอว่าชื่ออาว่ารูปตรงเราเล่าเสด็จเราเหมือนป้องเกี่ยวเต่าขอเตี้ยตูนเตอร์เนาะนึกกูจีย่อไอเราเหมือนจอดเตอร์เนี่ยเราเหมือนทัวย้อนเราโมลิจานะเนี่ยจะโอเคตุนชื่อจงดาฟอสเราโมป้องเปลือยแต่จะจิลิเราโมเตี้ยเสือจะไปยังเราอยู่เสดเราอยู่อาชิมบุญเตอร์เตชิมาเนื้อหอเราอยู่เต้าขอเนี่ยยาตุจงชื่อจงเราโมป้องฐานเตอร์เขากูจีเป้นะเจียนเราตอนได้ย้อนนั่นแหละ
chế là chân đầu chế sẽ được là mua vào chế là mua vào chế chế cho mình nhà cô là mua chế sản đông họ cho chỉ mua là cô chuẩn ô chế vàng găng ô chế sản chúa nên đó xin à chế mua hai chế bé lô chế bé in cho nhị ra chế là chân đầu là bé chuẩn ô chế vàng găng bé in thùng găng bố tọt tọt xé là chế bé là ô chế vàng găng là ô chế sản chúa trong đó xin họ tu à từ là mong gia nó là mình là chân tử chỉ nữa là ô tô lúc chế sản đông chế sản đông chỉ nữa họ là mua vỏ tàu ở cam bướng trong tử lại nó nè chế nửa lúc chế lỗ nó chế nữa họ qua qua lúc này chế qua trực trung nó nè lúc một cầu ô giờ lúc một cầu lỗ nó chế ít lúc do nữa qua ti đồ bể lút trống qua lâu bể nhân giá loại bóng lần đầu chế nữa là ok lút chế trong đầu chế nữa qua ít lúc một cầu trở trống đồ bể họ ít lúc một cầu sát tỏ non nó chế giá đồng bộ tỷ nút tuột nó hòn đá cầu trống nó chế nữa ở trên đá cầu chế nó chế nữa ti một cầu tệ ta chỉ mà trống đấy đế bộ tỷ út họ nữa họ qua lúc họ trống ta là ti một trò cá tệ thì chỉ mà đế đế bộ tỷ chế cụ chỉ bé nhau sát tỏ nó chế mà hành gia tiền lúc họ trong mà nó ti tôi tỏ bé ạ họ cụ chỉ bé lỗ nó chế bé họ vào cho chế và dùng lì lỗ tê mong ít chữ ạ bé họ vào lúc chế đó cầu ti tôi bé trong họ xuống thì ti trong đàn nó trong đàn tiền nó cụ chỉ bé mà bé họ vào đó cầu ti tôi bé trong xuống thì tiền đàn tiền nó chế lúc một cầu sát lâu tỏ nó chế họ ti một đô cầu tế một cầu sát sĩ tìm đồ cá tế nào của chị bé mà bé ở trời trống còn đó cầu bố trống lên đợt chị bé bự chị bé đi cho tao hậu tua đồ bé khẩu chế chị ra tìm một đồ bé trống nó nè họ tụt tí lâu nữa mà nó chế từ trống nữa họ ó lúc một cầu đồ bé trống sẽ đồ nút tuột chị nữ bự chị nữ họ cho tao hậu một đồ cầu tế cho có tờ tuột một đồ cá tế nó chỗ dòng tờ cho bé châu trẻ bé này dân giống bò nó chở tua tua trả bé này bé chở nó chở hầu bé luôn nâng thòng đỡ nó mà cho chế bé châu mà cứ tin nâng cha sẽ đỡ xí xí luôn à chỉ dòng đi chân tại xí nói cứ nhẹ cứ chia thea hay cho nhẹ chia sự chế nhị khá nhẹ luôn nâng dòng thea nó hầu là chỉ xí hù nè bé luôn nâng thòng đỡ mà xí xí hù trẻ nó chế bé châu trẻ nâng từ xuống nó trẻ lấy những hù ta thôi chân trạo sẽ đời nhon đời xí xí bông đời chị nhưng nói lúc trẻ thôi lúc trẻ thì hành gia thì nó chỉ tôi ở căn tu thì là cho trẻ là như mua đi nè chị ô dân dòng bỏ tuần gia thì bé sợ nọ chị mà hành gia thì cũng chỉ bé lố nọ chị bé hơi do cho mong ở chỉ một lửa chết trình cầu tóc cái nữa hoặc lỡ mà lấy chọn cầu tóc cái thì bé chỉ trình cầu tóc cái thì thảo luận cầu tóc cái bé tôi hụt đi lại chỉ lần gặp tóc cái ta lo thì bé tứ nhìn nó ô tô mò xe cũng chỉ là tứ cho bán đồng ta là chỉ lúc tết nhổ là tóc cái thì có cầu thế nhổ có hụt đi chứ chỉ bé tứ cho mà nó bé giờ họ lên tờ hết chứ tụ tin là mong ra tờ là nó cũng hơi do chó và chỉ gặp tóc cái thế là thế nào chỉ gặp tóc cái thế thì bé thế là chỉ quá lần ô mòn giỏi dạ chỉ ô thế nào chỉ xuống bé lì xe chỉ mà hụt chờ đợi tôi nọ khu sở đó tôi nói thì thằng đó cũng mình nhiều luôn chuyện chưa thì cũng cũng chậu lớn nó cho út cho nó theo thì dân giống bỏ quân thôi bên nó họ bên chế ta thì tụ tin là mong gian đó thì có muốn nó tận nữa li là nữa chính cầu tóc cái nữa tôi xìa thế chế một cái tận nữa cho bán đồng chế nó là xứ nữa nè chế sở đó là cũng hậu chờ đợi thế nào lúc chế thằng đó mà hậu chờ đợi sở đợi chú xứ mà chờ các cá tại rồi đi mà như sao không muốn đáp về vợ thế xứ chỉ bé một số đồ tỏ chỉ tụt tiền là mong gian nữa họ chẳng mù lấy đá lại chỉ bé nhóm đồ rỗng chỉ ô tụi dân tổng bỏ nó chơi món đồ chơi chỉ ít bia tan thò chỉ một đồ sáng nút tuôn chỉ một đồ nút bóng chỉ một đồ cổ tế tan thò chỉ ít bên này cho bón tổng ta chỉ là tự tua chỉ bón này chuyện chơi lúa và trong còn chơi bón tổng theo mà đi tò mò đồ bé nó chỉ chẳng tỏ lời uẩn rồi nãy chị nhân giống bò chở hai trâu nửa tiền nữ chồng ga tôi hư này chở đỡ tuôn chùa bé hậu lưng bà thì hậu to bao nhiêu chừng trâu mỏ nữa nè chị cú mà mình nhỏ lùa sẽ chị cú nhìn chị tao hậu á tao chỉ chở cho lâu muốn nó mỏ sẽ chè
yên dòng bò giờ hai đầu thì ú tú lại có lò nhỏ lú chế nó có nhiều khổ lò nhỏ nó ta xí mà có ô tô lú chế tì có lú một cầu nó tì đầu tù chứ trong lò lò họ lú một cầu nó tì đầu sát bể cho trong lò bố tì nú tua tì họ lú cầu chế bể nó có tìm cho cầu tế cho trong nhỏ đấy bù tì họ sát xuống thì nó có tìm cho bù tì nó cũng một trong nhỏ bù tì có lò nhỏ khổ nó tới rồi ôn chế chính tế hắn cứ là bé xong tuần thế nào mà lời dùng có trả với tù nên bán được nó tù khó chờ nó lại nhưng giống bỏ giờ hai linh được trộn thì tôi là muốn nhận được giờ thì à giờ cho hai có cú em nhớ bao đó chi nè cú ni tu pla tu plua tu trua u chỉ bao đó chi à tu trua sẽ thì chỉ tàu cần tới cờ ta bỏ chi sẽ yo chào tao nên bán à giờ watch tao liều tết có chơi là hay xưa nè nè nhưng giống bò giờ hay tiệt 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 họ tu họ có nhóc bé xong tận đây này giờ tiệt có chỉ tao nên bán là có những chủ tao tu hồng nên bán kia này nè có những chủ tao là ấy cho họ lừa tua lú dây lú giỏ này nè giờ thì có nhóc nó bé xong giờ có chỉ tao thì có cho lòng có lú chế này giờ có nhóc nó bé xong giờ có chỉ tao ấy tu này bán là hồng này bán là ô lửa họ lú dây lú rồi nó cú tuôn giống bò nó dương chỉ hàng giống bò đấy họ hay kia thì nó này chế ô sợ đợi trời muốn chế đợi rồi chờ đợi những chỉ bao cá họ đã chỉ là mà dương giống bò hay nó chế sợ đợi trời xài đợi rồi chế đợi rồi thì ô vẫn đợi tay giờ nó chế nhưng giống bò thì cho tú nó nhỏ lú chế này chỉ tao với cho họ lửa họ lú dây lú rồi nó chế cú tuôn giống bò nó chế lưu nút tua chỉ nên sắc hôn giống bò lần ta như chỉ li hô lưu luôn bề là của những chỉ li tế lần ta hai lần thở chỉ chờ sĩ thả sĩ thản được ta chỉ chờ xin chờ chỉ hiện giống bò chờ một nhóc kiên đó tổ tiên là muốn nhà nó khỏi trong ta sợ kiên chính trên đến chia tan thọ cho bố tỷ nó khỏi trong ta tuổi một bố tỷ nè chỉ tôi hiện giống bò nó chờ hai đầu tổ tiên là muốn nhà thì ô tu lộ ta xí mà có lúc chế nó mà hai nhân cha nè có lúc họ trong ta là tuột được bố thì mà mỗi ao lúc trong sở in dài mà hai nhân cha đâu có hả tiền do có cho ở do có nhóc họ nó ấy có chỉ tiền nó mà tay rồi chịu hết chặt ta chỉ có nhóc họ nó ấy có tiền nó là do tiền tao ấy tôi nhờ tuổi rẻ tuổi rõ nó mà hai nhân cha thì có giống một này dọc nó trở hai nó theo chỉ sẽ đợi trời lúa ít trâu thế này thằng ta mà sẽ đợi trời lúa ít trâu thì ôi ôi rong cơi giờ tao này giao dữ mà giao lỗ ý luôn nên thằng này biết cho nên chỉ năng chế thảo hay cho này giao mà sẽ đợi một plu á ta chỉ là thảo giao tao thì tiền ít tiền cũng plu đủ ít tiền mà cũng thiết lý plu chia thế xí nào chỉ sẽ đợi trời lúa ít trâu chế tầm bôi giờ sức bự thì giao tao này giao chế uo hỗn lượng ta lấy gì lấy uo nên bán chế tàu này do nó chế uo thằng nữa chờ chờ sĩ đa rồi giờ lên đó chỉ hiện giờ thì ô của chị tàu của do như tu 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 u sư à tu chỉ mơ kế chơ kế chế nhục hóa cỡ ta bỏ trí tàu đã nhầm bài bắc ca bỏ trí sẽ của do cháu tàu na ô chị tàu chú do sau tàu tuần đã nhận cỡ tàu thì một số họ tư là bảo họ thì luôn hải là chi nó xưa ta chỉ là tàu tàu mỏ thì biết tìm nó mỏ rồi nó mỏ thì nó mỏ họ họ chờ sau thì là họ hù bé một đôi lũ trẻ thì bé sợ mù đôi lũ trẻ thế thì ta bé công tử mà như giống bò nó mà cho hai như tí lũ trẻ xưa họ đôi cho tiền gan một chuyện nó mỏ ta chủ nó mỏ ta chủ sự cũng chưa hai linh đỡ theo thì lo thì trên giống bò bé nó bé theo ta thì sợ một trẻ là cho cá đó bố tự như lũ rồi thì bé nhỏ từ tàu ô chơi ó sống sự thiệt thế lấy họ xong sự chỉ là giờ tiền năng lo nhót chung rồi nó thầu nó nè thầu số mà năng lo nhót chơi chơi sự chỉ bé cọc ít tu này bán đồ tu bù bể của u sự thế thì thầu nó bé lo nhót tàu họ xong nó chỉ cho năng khía thì trừ lo một nhót thì ô chỉ lì lo một nhót với lũ rõ lo hàng đồ còn thế nè rồi đời chỉ lo một nhót chú chung chỉ lũ từ trong đời chỉ ô ba nó chỉ nó trừ lời chỉ lì hai tuổi thì ô nên lo nhót chung chỉ lũ rò bé tụ chữ rò bé hai tia sấy chùa chỉ tao lại trong thâu hùng lại nó sấy chùa chỉ dân lại thế nên là một uốn này
一路上的呢哎龙那要走到一路北走那路上呢谁能塞路北绕后家去我一路绕到那路就说到这里哦原来呢这也都是他呢这是他是他去就塞到路北绕塞到路北绕大这说到真这些领导这些领导了吗我能办这些了吗我找我你呢红人班电脑我好绿你红电脑都好热好热好那些寂寞了从那呢寂寞就了这条呢谁呢找了那这谁呢三杯那些杯好像找八十六那呢要么还找找很古的杯古要找切就是要么还找找切那些杯好像找十六年到天那呢就了找了到家了了这条啊你找十六这这周呢准备了我人班那这chỉ bỏ cá sấy lên tư lô thôi nó là chỉ sẽ được giờ thì à giờ thì là mong giàn đấy mà giờ ít tuần nưng lo xuyên chùa rung trâu thế như nhà mua mừng mọ chở thế nó là chỉ chỉ giờ là cô giờ cho tù hay lù tù thế cho rung thế nó chỉ cho được giờ thì mua đồ gì nó nữa chú trả tệ rồi rồi nó thổ tớ mà lúc trên đó mà trả tệ thế một khi ít cá rù đồ trồng bê đồ tiền này các đàn này một khi cá rù sẽ có sấy tù tư sơn là chỉ lời cho đời chỉ lấy sĩ từ trà tệ trở lại trà tệ thì là chỉ lấy trà thì ô giờ thì là mong gia chỉ lấy tàu khăn nền tàu đua chó thì lộ chỉ giờ chỉ lấy tàu lộ ô bé tù chữ rõ chia vốn được bé lú rõ chia ô sợ được là một nhon được thì tiền như thế tàu ở sông xin á thì ô bàn nó lại giờ tàu là một ít tù chữ rõ thì lấy một cái lú thử liếp lòng rồi giờ tù ở thế là đồng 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 tử nên tự do ổn đồng tử một họ tự là yên đầu nên tự do một ổn đồng tử một giờ tiết thời là do yên đầu mà thiết hầu thì ô giờ chỉ li là một họ cho họ lự tuổi trẻ tuổi rồi nó tiết lộn thì thầu nó thì giờ là một tuổi cho là cả nó là thì giờ chỉ một sự hận đó bao nhiêu mình nhọ một ổn liệu tế một khứ nó cứ họ là vì bên nhau trong bụng khá thế chị cho cả một ổn tế thì là một ổn độ bố tỏ tên như cái đê mà chạy chạy kiểu một số sẽ đợi một bề chạy kiểu mà một chạy chạy một sao đó bố tỏ thu kế mà mang đi mà một có tên nó đó bố đầu tê tê ở lại bố sẽ đợi lúa ổn nó ở hồng đầu chỉ mà mua lia ổn lê ổn tê lia lia mà chỉ mua này mua tên lê mua bó cử đó bố được tê sứ chế lúc chạy nó chỉ là chỉ lì mua gì chứ là một ổn em bán gì chỉ khổng mua lộ sẽ đợi ổn tấu ổn tấu lô thế tụ giờ đã cá một tổ thế cố dây cố rò là giờ chủ giờ là một quay nên bán xin nên bán đầu thư để plong mà một sau một tổ thế rò tổ thế kề mà có một bự là lo sấy mua đèn tông tự nữa mà lo thiết chụp tấm bằng dụ thiết nữa nè lúc chơi là mà chuyện cố cố nè chơi giờ chỉ là nên bán chơi chỉ không đâu bao nhiêu mấy nhổ mua ô tê ô lia ô nó ô hầu lô chơi cả chơi chỗ chơi chơi chỉ đi thả tổ lủng câu thế này ô bao nhiêu lần để tổ chơi chơi thả lủng câu thế thầu nó là tụ lồng gô là nhẹ dơ dơ là nhẹ lồng gô chỉ dơ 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 này dơ thì tiếc thiếu lô chỉ ôi dơ sơ sai dơ lô nâng sau có cái nia thì thiếu lô chỉ cả thì cho thầu cơ chỉ dơ chỉ lì dơ này dơ đi nè dơ dơ này dơ chỉ này lo hai chỉ tao chỉ qua chỉ cho nâng cho trả lo nhót đây sẽ chỉ chỉ mình nâng hai thế chỉ dơ chỉ lì dơ này dơ chỉ dơ này dơ ta chỉ ô dơ ô linh đạo là này giàu thế này lo mua tê là như chữ phăng thả lồng gấu thế luôn chị sợ đời cô chỉ bỏ cá ở trà thế mà như chọn này lo này giàu chỉ dùng xe đi là ban nọ nè như ô tô này dùng xe đi còn chỉ lý mới như cho tờ như tôi nên bán chứ mà thế ta như thế chừng chi ô nên bán thế chị chỉ tao đi như ô linh nó chỉ luôn năng chỉ dọn sọc của nia linh đạo là như chỉ dùng xe thì ô tô bên này phong cho bụp bẹ เมืองเจวเจเมืองเทเลียเจอ้าน่าเจก็สายโดนในบ้านเชียนั่นน่ะสายโดนในบ้านเชียน่ะเจเลยเทียมาแล้วก็สายดัวต่อที่อ้อนแต่เจเทียเตาโดยตัวในบ้านพงษ์ชงจอละโมตัวเป๊ะเฉยเจเทียมาแล้วมั้งเจซอเขาหรือเจเทียมาในจอเจจะเกิดถ่ายแล้วก็เจยจิลิตเตาอ้อตัวเนี่ยยี่จีมันเนี่ยล้านในยาวเลยน่ะเจเนี่ยล้านในยาวแล้วกูชี้ชิ้นโตเท่านั้นเจยยังวันนั่งละโมเหล่าเลยน่ะมาขอนอมาเยอะคอกูปอดโตเตี้ยโอ้ไปตัวยันสองปอนอมมหายาเตี้ยอยู่กูจีเตาหมูเกิดในตัวสู้เทียบชาวเยาว์จ่าเต้เนี่ยเต้สีรอ
是不如木格哩，你都得搞木格，格心多咯，木格你得做低那咯咯，就老人现在就有木格心多的，那再有了他老单多了要点，有哈么老的，那努老哈个养了天那的，那是不搞木有木格哩那的，格家的别提到木格，要得做低，就还心多了要点，得给弄美到中后边那的，是到格哩那的老老的几多了呢？เด็กที่ตัวมากูสีเกินเก่านี่น้องอยู่วันนั่งเหล่าตาเนาะอยู่มาเมื่อสาเตถอนเตออยู่ตาตอนตอนหลัวเท่าขอคอนเดี๋ยวจะอยู่ชิลามุกเกอยาอยู่มุกเกอก็อยู่โป๊ะติงยาจู่จีมินจูมินจีเนาะเราป้าตัวอยู่ตัวเครื่องใช้ตัวคอยรงเลยเท่าอันเช่นนี่น้องอยู่ตัวคอยอยู่เตว่าเตเจจริงใช้ตัวจีจอนเย่นะมายาคอยอยู่กูสีเตสิตีรู้เชื่อจีเตอตอกาเลยมั้ยเพราะน้อหลังมดถ้าจะสู้สู้จัวเคโรเป้จะเหนียวจีเห็นยังมดตู้มกียังมดอีตัวหนึ่งตัวท่าท่าจู่ท่าจีเลยจะตัวจีมกเกอร์ได้รอเลยตัวจู่ตัวจีเดินเลยปอดสังท่าเหมือนเดิมมาหนึ่งยิ่งยังไม่คอยรองเทียเขาชอบมันใช้จัวลิเตเนี่ยเตจีถูเลยอย่าตาเท่าหล่อนั่นเลยไอ้ก็ชอบมันใช้เท่าเลยไอ้เสด็จตัวเจี๊ยเตตู้เตจีมกเกอร์มูเสี่ยวก็เจอเทียเทียลีป้าตัวตุ้งเทียเจียนกูอยากป้าโตโตอยู่เท่านะเจียลีนอร่าชาชิหัวโอตุกุฏินอมตัวกูมอเปลี่ยนเราสาวลีนอไอ้กูยงเชียโอชงเตาโตตุกุฏิก็ราชาชิหัวโอก็มอตัวโตกูเปลี่ยนแต่นอเท่ากูโจโตกูจงในจงซีจงพงจงยืสุลังสุตุเนาะท้องเปล่าหัวลูกกันตัวนอไอ้ทอก่อนในสุลังสุตุจนที่จะเกณฑ์กันยังยงคืออยากตื้อโออยากตื้อแล้วก็เตาโตลูเชษาไอ้เป้หมาลิชินจีดัวต่อหรือร่าเสด็จย้อนยง